Акала сара сыԥсҭазаараҿы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аҵараҵара даара ҵак ду змаз ҳҭысын. Ус, нас, иҟалеит, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет санҭала, аекономикатә факультет аамышьҭахь аибашьра алагеит, иара убраҟагьы аҵара ҳацызҵоз ҳҩызцәа аӡәыр иаҳцәыӡит. Лымкаала сара исыцҭаз аҷкәынцәа Беслан Касланӡиа, Амар Багателиа, Алхас Ажьиба уҳәа хыԥхьаӡара рацәала астудентцәеи, насгьы иара адекан хада ихаҭыԥуаҩ Амаршьан Закан, убарҭ иухамыршҭуа, ухаҿы иаанхаз ауаа рыхьӡқәа, рыԥсадгьыл абзиабара, убри анырра зегьы ирынаҭеит ҳәа сгәы иаанагоит, анаҩс аԥсҭазаара аҟны аԥсадгьыл абзиабара, аԥсадгьыл аҳәынҭқарра амаҵ азура. Нас убри анаҩс иара аҵара анаҳҵоз аамҭагьы, аибашьра аамышьҭахь хәыҷык иуадаҩыз аамҭан, уажәеиԥш атранспортгьы бжьамызт, алшарақәагьы маҷын, иара изыҩноу ауадақәагьы рхаҭабзиара даараӡа ицәгьан, зны-зынла уаҩԥсы азҵаара изцәырҵуан убри аамҭазы, абри аҵара иаҳҵогьы ҳҭахыҵәҟьоума, изаҳҵогьы иалаҳхуеи, ҳаԥхьаҟа иабаҳахәо ҳәа. Аха ҳҩызцәагьы, аҵара ҳзырҵоз ҳарҵаҩцәагьы убас азнеишьа иҟан, абри аҳәынҭқарра аргылара аус аҿы даараӡа иаҭаху усуп ҳәа азнагашьа ыҟан. Иара убас аҳәынҭқарратә университет аҳәынҭқарратә екзамен анаҳҭозгьы акомиссиа алахәылацәа аҳәынҭқарратә маҵзура напхгара зызуз ауааԥсыра инеиуан, лымкаала сара схаҭагьы аекзамен азҭоз акомиссиа дрылахәын аԥхьатәи афинансқәа рминистр Лилиа Дугәыжина Бганба, убри абзоуралагьы ауниверситет саналга аамышьҭахь амаҵзурашҟа, аҳәынҭқарратә маҵзурашҟа исыԥхьеит. Убри аҟнытә сыԥсҭазааратә мҩа ашьақәгылараҿы даара хәҭыс дуун. Уаанӡа схаҿы иааиӡомызт абри мышкызны аҵара сҵап, аҳәынҭқарратә маҵзураҟны аус зуп ҳәа, уҩыза агәаанагарагьы сызцәырӡомызт. Убри алшарала, убри абзоурала абас ԥсҭазааратә мҩа алҵхьеит, анаҩсгьы иахьа уажәраанӡагьы аҳәынҭқарра амаҵзураҟны аус зуан. Сынтәа 85 шықәса ахыҵуеит ҳҳәынҭқарратә университет. Абри ҵак ду змоу хҭысуп, ныҳәа дууп, дара ауниверситетаа рымацара рзы акәӡам, ажәлар, Аԥсны жәлар зегьы рзы, Аԥсны аҳәынҭқарра зегьы рзы ныҳәа дууп, ирзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиарақәа, аманшәалара, аизҳазаӷьарақәа, насгьы иара ҳҳәынҭқарратә университет ахьӡ иҵегь аҳаракыра алшара.